Perjalanan panjang Ustadz Haji Haryono menyusur Pulau Sulawesi sungguh sangat panjang dan mengesankan. Ia bersama rombongan bukan saja diundang khusus ke Gorontalo Utara, tapi juga ke beberapa kota dan 8 kecamatan lainnya yang untuk mencapainya saja perlu waktu dan tenaga besar. Tekstur Pulau Sulawesi yang berbukit juga dikelilingi pantai dan jalan-jalan yang terjal, sungguh sebuah tantangan tersendiri bagi Ustadz Haji Haryono. Hanya dengan niat yang tulus ikhlaslah kedatangan dan zikir akbarnya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bertempat di Bolaang Mangondo, kabupaten berjarak kurang lebih 3 jam dari Manado, Ustadz Haji Haryono juga menggelar dan memimpin zikir atas undangan Bupati Haji Hamdan Datun Solong. Kedatangannya juga tak kalah meriah, disambut antusias oleh seluruh warga di sana. Pak Ustadz Haryono bersama rombongan yang mana telah datang jauh-jauh ya dari Jakarta karena memenuhi undangan daripada panitia hari ulang tahun deklarasi pemekaran Kabupaten Manado pada awalnya dan sekarang telah berubah menjadi Kabupaten Bolaang Manado Utara. Insya Allah apa yang dilaksanakan, apa yang dilakukan oleh Pak Ustadz Haryono bersama rombongan di tempat ini bisa dapat merubah dan menambah ya apa yang sama-sama kita rencanakan ke depan. Dalam perjalanan panjang zikirnya di daerah Sulawesi, di tengah penerbangan cukup lama menuju beberapa lokasi zikir, Ustadz Haji Haryono menyampaikan kesannya tentang kegiatan kali ini. Betapapun berat dan jauhnya tempat yang harus ia datangi, tetapi jika dikerjakan hanya dengan mencari ridho Allah, akan diberi kelancaran dan kemudahan. Dengan banyak berdoa, selalu membasahi lisan dengan doa dan asma-asmanya, sungguh kita telah membawa hati pada sebuah kebaikan. Perjalanan panjang Ustadz Haji Haryono menyusur Pulau Sulawesi sungguh sangat panjang dan mengesankan. Ia bersama rombongan bukan saja diundang khusus ke Gorontalo Utara, tapi juga ke beberapa kota dan 8 kecamatan lainnya yang untuk mencapainya saja perlu waktu dan tenaga besar. Tekstur Pulau Sulawesi yang berbukit juga dikelilingi pantai dan jalan-jalan yang terjal, sungguh sebuah tantangan tersendiri bagi Ustadz Haji Haryono. Hanya dengan niat yang tulus ikhlaslah kedatangan dan zikir akbarnya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bertempat di Bolaang Mangondo, kabupaten berjarak kurang lebih 3 jam dari Manado, Ustadz Haji Haryono juga menggelar dan memimpin zikir atas undangan Bupati Haji Hamdan Datun Solong. Kedatangannya juga tak kalah meriah, disambut antusias oleh seluruh warga di sana. Insyaallah negeri ini alhamdulillah mendapat berkat dan rahmat, rezeki kemudian berlimpah, masyarakat tentram dan damai, dan semua itu adalah komitmen untuk membangun kemaslahatan umat ke depan. Insya Allah kami tetap mengingatkan bahwa zikir itu sangat bermakna untuk